Mae yna ddigon o bethau fedrwch chi ychwanegu at unrhyw salad i wneud ychydig bach mwy diddorol. Dwi am wneud rhywfaint o pesto wan gan defnyddio rhywfaint o'r basil ma sy'n tyfu fan hyn. Os da chi ar ei hôl i flwyddyn yma efo plannu'ch perlysia, peidiwch â poeni dim. Mae yna ffordd hawdd iawn o ddal i fyny heb gor'o' plannu ddim un hadyn. Oll da chi isio ydyn o hein. Maen nhw digon hawdd i cael yn unrhyw archfarchnad. Wedyn nhw ydy llwyth o hada bach basil di gael ei plannu mewn pot. Ond nid nhw'n para'n hir iawn yn y pot yma. Ond os ydych chi eisiau gwneud eich pres chi fynd yn bellach, oll da chi eisiau gwneud ydy dynnu allan o'r pot a'i gwahanu nhw i gyd a plannu nhw mesul un a mi neith o dyfu yn lwyn bach neis o basil i chi a digon i bara chi am fisodd. I roid y cyfla gorau bosib i'r planhigion yma, mae eisiau torri nhw'n i hannar fel hyn. Ond peidiwch â poeni, eith hwnna mi wast, eith o i'r pesto wedyn. A rheswm ydw i'n torri'r planhigyn yn ei hannar ydy am bod ni wedi rhoi difrod i'r gwreiddiau yma sy'n y gwylod yma. Os oes am digon o wreiddiau yna i bwmpio dŵr i mewn i'r planhigyn mawr yma, neith hwn wywo a marw. Felly, da ni isio chydig bach o cydbwysedd. Ac wrth dorri'r top i ffwr, neith hwnna ddiw a tyfu'n gryfach i chi. Y math mwyaf cyffredin o basil yw'r basil melys, ond mae yna lwythio wahanol fathau i gael, fel y basil o Wlad Thai, y Genovese o'r Eidal, basil cinnamon ac un o'r enw Purple Ruffles. Tip bach i chi, cariwch ymlaen i bigo'r dail mwyn annog fwy o dyfiant, a cofiwch i ddyfrio'n aml. Dwi'n reit llwglyd ar ôl yr holl blannu. Mi fydd y dail ma sydd dros ben o'r planhigion basil yn champion ar gyfer gwneud pesto. Well i mi olchi nhw gynta, ynde? I wneud pesto, mae angen malu'r dail basil yn fan, ac ychwanegu garlleg, cnau pinwydd ac ychydig o olew olewydd. Dwi'n siŵr bydd hwn yn gret efo pasta. Nesa, be am ychydig o gynhwysion salad ar y blat. Gen i ryw fymryn o letys a nionod bach. Ac wrth gwrs, ychydig o'r portulaca yma. Wel, dwi'n edrych ymlaen at drio'r rhein. Gweitha'r glaw mawr, dyma chi blatiad o fwyd ffres a iachus. Be gewch chi well, de?